Аваннамут санилитсиннит ааллартиппоq исигиннаарлуарис. Калааллит нунаанни такусақарфигиссаварпут ангут инуусуттоq меэрааллуни лиқуианартуник сулиақарнеқ нуаннаригаа. Калааллит нунаата аллагаатеқарфиа алаккартиссаварпут тамаани такусассатта илагиваат атуаккани тоққортаатигинеқартут нутаангиннерпаат ислааними игасорнаапиппарпут сивисуумик савилиорнермик соқутигисақартоq. Скакастроннимилу ислаанип аваннаата китаани кафиарангуақарпоq Etiopiamiut nerisassaataanik sassaalliisartut takusaqarfigissavagут. Á Skagaströnd lítið og fallegt kaffihús, Bjarmanes Café, opið alla daga nema sunnudaga og þar svífur eþjópísku kryddilmur yfir eldhúsinu þegar gera á verulega góðan mat. Kryddunupstaðan sko kajanpipar, en það sko, í því samt einhvers 12 eða 13 mismunandi krydd í því, þannig þetta kryddblanda sko. Og þetta ekki sterkt, heldur bragð mikill myndi ég segja sko. Hún rosalega góð kokkur, alveg, og hún hefur ástríðu fyrir því að elda, þannig að það skiptir eiginlega mestu að hún hefur gaman að þess hún að gera. Laia flutti til Íslands árið 2002, þá 11 ára gömul frá Eþjópíu og hefur búið hér síðan. Þau Guðjón Ebbi ráku saman eþjópískan veitingastað í Reykjavík í nokkur ár en ákváðu fyrir ári að flytja norður í heimabæ Guðjóns þegar þau sáu að kaffihúsið var auglýst til leigu, félagsheimili Fellsborg og tjaldsvæði líka. Það var eiginlega ég sem svona ýtti á að flytja hingað. Það? Ég var bremsan. Já, hún var það. Af hverju vildirðu koma? Ég veit ekki, ég hef komið náttúrulega oft hingað og kyrfðin og falleg útsýn og þetta bara svo æðislegt. Og sérst, við komum barn og ala upp barn hér, komst í leikskóla fyrir en myndi gerast í bænum. Já. Er gott leikskóla, það gott hérna? Já, það mjög gott. Hann komst í 9 mánaða, sko. Bjarmanes Café stendur við sjóin og útsýnið yfir Húnaflóan fallegt, bæði að vetri og sumri. Ég held að sér andinn í húsinu þetta, það einhvern veginn, þú kemur inn og það bara svona næringurinn að slaka á og maður bara svona slakur og svo góður andi. Já, þetta gamalt hús. Já, þetta síðan 1912. Já, og búið að taka allt í gegn. Hver á þetta hús? Þetta sveitafélagið á húsið. Já, þannig þið leigið allt þeim? Já, við leigjum þeim. En hvaða stoðir eru undir rekstrunum? Því að þið eru nú ekki, það er nú ekki túristarnir eru nú ekkert alveg að þvælast fyrir ykkur, eða hvað? Við erum ekki að detta það á hverjum degi. En við ákváðum í upphafi að við ætlum að byggja upp þjónustu við heimamenn og höfum það alltaf að leiðiljós í rekstrinum að við erum að þjónusta Skagstrendinga. Þeir eru kúnin okkar og ferðamenn og annað viðbót. Og hvernig gengur það? Það gengur bara rosa vel. Já. Þið eru að elda fyrir krakkana, bæði leikskóla og skóla, ekki? Jú. Sem að það pínu grunnur svona í rekstrinum? Það svona pínu grunnur, já. Og en svona bara maðurinn sem að vinna á vélaverkstæðinu, kemur hann til ykkar í hádeginu? Já, við fáum eiginlega alla flóruna, það ekki? Í hádeginu, jú. En það er nú ekki verðlagið sem að fælir hérna frá. Er það satt að þið sé að bjóða hádegismat fyrir hvað? 1190 heita mat, 1590 þú færið súpu og mat. Þið verður nú ekki rík á þessu, er það? Við verðum kannski rík í ykkur öðrum peningum. Já. Það er eitthvað annað sem skiptir máli í lífinu líka. Og ef við ætlum að byggja upp á svona stað þá bara verðum við að vera með verðlag sem hæfir staðunum en ekki eins og við myndum verðleggja ykkur í miðbæ Reykjavíkur. Sko, Skagaströnd, fyrir þá sem ekki vita, hvað langt frá þjóðvegi 1 og hingað norður á Skagaströnd? 23 kilometrar. Já. 23 kilometrar frá Blönduós, eða svona frá afleggjaranum við Blönduós. Þannig að þú, til þess að komast í þennan mat og þetta verðlag, þá þarftu að taka þér 20 mínútna krók. Já. Það er allt og sund. Það er ekki lengur en það, sko. Nei. Og ef þú keyrir þvert á fjallið, þá ertu svona 10 mínútna krókur. Já. Þannig að það er ekki. Hvernig var síðasta sumar, þetta fyrsta sumar ykkar, var ekki? Hvernig gekk það? Það gekk bara mjög vel. Já. Það var alveg nóg að gera, sko. En nú eru ferðamennirnir svona nánast farnir. Hér Nes listamiðstöð og þið eru að hitta fólki, það er 15 manns hérna í Nes listamiðstöð á hverju mánuði. Sækja þeir til ykkar?
Já, þau gera það. Flest allir hóparnir koma mjög mikið til okkar. Já. Og það svolítið gaman að sjá sko einmitt munin á menningunni hjá þeim og svo þeim sem eru svona klassískir Íslendingar hérna. Hver er munurinn? Það bara miklu minna stress og kunna það eiginlega meira að njóta þess að koma á kaffihús. Heimamenn eru rosalega mikið svona alltaf að flýta sér og Íslendingar bara almennt. En finna það svolítið með listamönnum að þeir koma að sitja hérna bara að vinna í tölvunni sinni kannski 2 tíma og drekka 1 kaffibolla með það, sem bara frábært, ég meina. Við viljum hafa fólk. Eþjópía er meðal annars kunn fyrir að vera upprunaland kaffisins og þó Laia vildi gjarnan flytja inn kaffi frá heimalandinu, þá það varla gerlegt. Nei, því miður. Hvað kemur í veg fyrir? Það er samt eþjópísk kaffi í þessu. Þetta svona arabísk blanda og það eþjópísk kaffi blandað í þessu sko. En að fá hreint eþjópísk kaffi getur verið svolítið dýrt. Þá þarf ég að selja þetta aðeins dýrara kantinu sko. Þá fannst okkur bara að vera of dýrt. En hvers saknarðu að heiman? Það var bara að mömmu. Já. Jú, maður saknar alveg sko, þú veist, geta farið út í stuttarmaból. Já. Þú veist. Nah, benar pingar. Pingar. Kom ut. Nej, vi benar kusin inna No, pingar. Kedallinnatsini ilisumanaqqarluartoq nuanarineqarluartorlu Klinmøller maannakiuumi ilinniartoq aqqanilinniku kioqarluni TV-kkut alikkusarsuilluni saqqummeertalerpoq qangaliuna alikkusarsuune qaallartissimagaa tässä mikillungeri pinguartitsinu nuannariuannarnikuwa assiingittuni titaqtaallunga alikkusarsuilunga ilakka qiimasarlui malunarlanni nuannaartitsillunga taava mikillunga mobiilitaarama immiussart pauseriarlu tammartuusartarlu tiilannik naliginnaaqqinnartunni suli taamalluta tanmakkimi feriarluta assilivissigatta taqqinnaartunguami taa katiterisulerlunga tas computerikku nooriarlu tas taamanikku muteriuunikuvuun biffissatsinna nileqqiulluta Alu skifta kapisileqarpaa taa skiftiungila naami pisarangikkallarpua maqaana kapisileqarsimanggittunu taajarnarnia amorlanertiu familiaqqakka takku imarisarpaat ma taamanikku taanarsana quyaasuatiinninneri imalunni arlaatiu alikkusarsuinneri soorlu imalunni oquluttuat biorsut ullutsin nileqqussarlugin taamunni assu illarnartarnikuoqa taamunni familiortarluni oquluttuatoqqa nutartipajartu tullusuu pillui Klinni peroriartornerani nupilersorneqinuuneranut ilaavoq Anana asjummiu asjin peroriartorputa ataatanga qullissarmiu qullisnulu peroriartorluni tas oqarsinnagu ataata nipilersortartu taavalu aamma tusaameneqarluarluni nipilersortarnermi ilisameneqarluarluni taama filimula Klinni pekingutini pisinnaasut peqatigalugit filmiliortarpoq taamatullu nuannersunik suliaqartuartarpoq arni isumassarsioqatigalungu ananaik jortiisarnikuoqqa assullu qoistissaraffigalu vaat filmiliannu assu sinneqataasaama ullamannatsikillugu suliaqaraama ikiortuarma tasmarlulluta isumassarsioqatigiittarpu ilaanni neqatiitsilluta imalunni innalertilluta qanermita una filmilialugu tissinarila
sitä isumassarsitarpaanga taua isumassarsiatanga piviusungortittarpaa taaman. Manna klinnipsidarsuani nipilersorneq hinuuneranutiilaaginnarpoq meeraalluni nipilersorneqsoqutigivallaarsimangilaa taamaalluta atuarfimmi nipilersortalerpugun faai nipilersorne allu ingerlalerpu taa assukingуарсимагама тассани таа патиффингуани иликкаақарникууллунга атаатанну корсусерпунга таамани таава ассуллу аюнгиттумиарлаллунга таамакку таамани милли нипилерсуллаққиссисимаққаа нуаннерсуниллу исумассарсигаангамик эққарсаатеқалераам нуаннерсуни таа уимаат исумассарсигаатта ингерлаанна сулиаавалланниартарфарфун кисинни аярнартарникуу таванна калааллунан ила укиукку таарсиасоруйуссуусарами таа уннук фимилиортарнисса танна уатсинну аякутаасоруйуссууникуу qulleqaratаlu пигатта кисинни уллаангорниссаа мэрни суарниссати тунгану таққисарникуу тааманна сеқинеқартиллу силими фимилиорсиннаасаратта таама анори аякусисарникуоқарпаа микрофонеқангиннат иммикку соормитааваанна клинни қуянартуник филмилиорлуни саққуммиуссисарпа имминуна аликкусерсорниарлунга тааманна сулиақартартунга иманна инунну саққумминниарлуи эққарсарна явалорфуун кисианни сулиакку сулиараак уна имма аторнеқарсинааву илангутиссиани арлаани имма илангуккаанни таамату сулериаасақартарпугуу клинни қуянартуу таалу сули сиуниссами такуюассанерпагут пилерсаавутерангиккалларпунга иманна кисианни бисиннаасиллунга қуянартунгуани саналаартассуунга соонули мисартоқарлута қаяасартуни тупиуранни қахитсеқарлута Við sáum svo fallega handgerðan hnífa þegar við litum við á Laxárbakka daginn. Komumst að því að kokkurinn á staðnum, hann Sigurður, maðurinn á baki þeim. Það var nú lítið hana í stöðun en að fá að vita meira, bæði hnífana og auðvitað mannin að baki þeim. Þú ert með þessi listagen, þessa hæfileika í höndunum til að skapa ansi margt. Ég sé myndir og tréverk og hnífa og alls konar. En þetta samt, þú ert ekki menntaður í þessu? Þú ert kokkur í grunninn, eða ekki? Jú, ég matreiðslumeistari. Og síðan hefur þetta verið mitt áhugasvið bara, alveg frá því mann eftir meil, að maður var í hnífaparadís 13-14 ára gammal, sko. Stelpurnar notuðu svona steinvölur, sko, en við notuðum hnífa og skuttluðum í reitina til að... Já, og byrjaðu þá að fá áhuga á hnífum? Já. Svona, ok. Sko, eitt að hafa áhuga á hnífum, annað að smíða það sjálfur. Hvernig byrjaðu í því, einhvern? Það byrjaði nú eiginlega því að mig vantaði góðan hníf í veiði og þá fékk ég aðstöðu hjá kunningjafólki til að smíða það hníf. Það á Miðhúsum við Egilsstaði og þar fékk ég hjálp við fyrsta hnífinn. Síðan smíðaði ég nokkra hnífa áður en flytt út til Noregs en í Noregi kemst ég í kynni við menn sem eru í hnífagrúppu. Þeir hittast einu sinni í viku yfir veturinn og smíða hnífa og þar lærði ég svona fyrir alvöru að búa til hnífa og ekki síst slíðurinn því að slíður er eitt sko, það margir sem að geta búið til sko fallega hnífa en svo aftur slíðurinn kannski ekki alltaf í takt við fallega hnífinn sko. Svo ertu líka að skera út og líka að, ég veit ekki hvað ég á að segja höggva í ís, segir maður ekki höggva bara? Ís og höggvari? Jú. Að gera myndir í ís eða listaverk í ís? Já. Hvenær byrjar því? Ég byrjaði á því þegar að
Já, stundum í kokkarínu þá þristi maður svona smá klaka og vildi setja eða voru veislur að kvöldborð eða eitthvað. En svo komst ég í kynni við kokk í Reykjavík sem býr til sko alvöru ísblokkir. Og þá gerði ég svona fyrstu alvöru styttuna þegar dóttir mín gifti sig og það var Svanur. Svo elsta barni hennar fermt og þá þurfti ég að gera ístyttu fyrir hann og þá gerði ég trú honum kærleikur. Það semst akkeri og krossinn og hjarta. Er þetta eitthvað svipað að vinna í tré og vinna í ís? Nei, það gjör ólíkt. En það hvort tveggja mjög skemmtilegt en maður þarf svona að vera kannski örlítið sneggri með ísinn. Já, svolítið pressa þar. Já. Ertu þá byrjaður með hvernig áhöld notar í ísinn? Ég nota keðjusög til að byrja með og síðan nota ég svona stór skurðajárn, tréskurðajárn sem ég nota bara á ísinn til að svona fínisera hann. Hvað þarf að einkenna góðan hníf, svo hann sé góður? Hann þarf að falla vel í hendi. Hann þarf að vera þægilegur að halda á. Og hann þarf að hafa fallegt form. Eins og hérna sko, það þarf að vera góða línur í honum. Þarf að vera beittur, væntanlega? Og já, mjög skarpur. Það alltaf miklu betra að skera sig á skarpum hníf heldur en sljóum. Akkur það betra? Þú fær hreinn í skurð. Betra að gróa eða? Nei. Já. Prófu. Þægilega að setja svona. En ég bjó mig til kasthníf líka, svona ganni bara. Hvað þýðir það? Sem að maður, Já, það voru sérstakir hnífar sem að það þyngdarpunktur að vera þannig að hann stingst alltaf sko, þegar kastar hann. Já, hann lendir bara ekki öðruvísi. Nei, svo var ég með bara svona stóra plastskífu innan á bílskúrþurrinu, svo lék ég bara þegar kastar hann sko. Hvað skiptast hnífar í alls konar flokka? Þú veist, það veiðihnífar og það náttúrulega alveg eins og maður þekkir bara á eldhúsinu, borðhnífur og... Já, veiðihnífar og svo stálshnífar. Já. Og svo þessir einföldustu kannski voru, norðmenn nota mikið svona, eins og segja, í skóginum. Þeir fara út í skóginn og finna sér einhverja smá grein og byrja að tálka. Og það börnum líka kennt að tálka. Tálka, já. Halda á hníf og tálka. Það vantar kannski skóla hér á Íslandi. Erum við ekki svolítið Íslendingar, erum við ekki svolítið eftir á í hnífa menningu? Jú. Það engin, sko, hvað segir maður, tradísjón náttúrulega bara afstæðanlegt orð en svona engin hefð í rauninni fyrir engin hnífa menning hér á Íslandi. Þurfum við ekki að breyta því? Jú, absolutt. Eru margir hérna á Íslandi að gera þetta? Ertu svolítið einn á báti? Nei, það eru fleiri en ég, en þeir eru ekki margir sem að smíða hnífa. Segðu mér, hver getur maður nálgast þessa frábæru hnífa? Ég með nokkra hérna útstilta á Laxárbakka og síðan þetta hægt að hafa samband bara við mig. Og einnig ég með hnífa til sölu í verslun í Keflavík. Í Keflavík? Já. Svo ég með myndir inn á síðu sem heitir Hnífasmiðurinn sig An. Þar geta menn skoða svona fleiri hnífa. Þetta bara lítið brot af ég búinn að gera sennilega 130 hnífa. Vá, það eru mörg handtök. Nunataallangaataqarfia 1982 mitoqorsivimik ataqarluni aallartippoq 1999 nunatta katersugaasivia toqqorsivillu ataatimuulermata nunatta katersugaasivia allagaataqarfianillu ataqalerpoq nunatta allagaataqarfia ilimmarfimmi inissisumafoq arfinnilinnillu sutisoqarluni nunattalu allagaataqarfia oqaatigineqarsinnaavoq kalaallit oqaluttuarisaaneqannik paarsisuusoq Allagaataqarfiginnatikmalillugu pisortat allagaattaat nunatamakkerlu nakkutigissussaafaat toqqortorlugit atugassangorlugillu Allagaataqarfiusuliassaa pingaarnersaa allagaatit toqqortaatigineqarnissaa tammatsaaliornissaat
тассами орултуарисаан нитсинут пингаавутеқарлуинармут аллагаатит таавалу таасимасаниатигут аваммут сиаммартэрниссаат тоққортаатитта ассилиорторнаатигус скаанернеритигут таават ниттартакками илиоарнерисигут тасса таамаалла аваммут ниттарсааттарпуг тааккусаниатигуамма писортааллагата саниатигут инуит атасиакка аллагатаат приват аркивинам таасертаккуу тааккум тиусарпуг тоққортаатиллу илагиваат аллагати аллат ассиигит таасиннаавак соорлу палисеқарфи аллагаатаат адуагарсуит ама кикипуун таасертагаат тааккупуллуамма ниттартаккатсини улиуартаккуут атаавартумит апеққутааллуни укиу сумукиллиннерсут тасса имакками адуаарсуут укиу фиассин писоқаанери атсаат илисиннаавут таан инатсими иллерсуанаа писутигалу тус мисаккут ниттартаккамиппу аннерториоруссуит адуаарсуит тааккулу аторнеқартарпут сорт кингуари гиуаринник пасинианерми инуинернингааник тамак миссорнеқарсинааппут таа ниуертуаллагаатаат тассеқанга ниуертут синериссами аллагаатерпассуам тиумисариву ниуерторути аллагаатаат таавалу соорлоқарнерт амнамисерсноорлтиоқартуссат аллагаатаат коммунит наппарсимавеқарфи татуарфеқарфиит иллутситартарнери ассигисаату тамаани ааммат тоққортаринеқарпут аллагаатерпассуи илаат нутнорнерниаалтерсими хансииторфтип кивинератигут куятаат налеқарфиит аллагаатерпассуи ajorluartumik кивеқатааникууппут тамаиллута оқарсиннаоқултуарисаанитсинниамма аллагаатит пингаарутилеруussуит куятаанингаанерс аннааникууппут маанналу илиммарфимми нунатта аллагаатеқарфиа аллакканик такуссаасуник аама саққуммерситсалерсимаппут саққуммерситалиорпуут профессор Роберт Петерсеннип уги халламсилинерна алатиллу таакку писариатсиама Роберт инут намминеқ аллагаатерпассуи тааккуа ааллавигалуит саққуммерситалиорпуут массакултакунеқарсинаавоқ илиммарфиу минерсуаани саққуммерситсуарниссарлу такуссаасуник петерсаарутаавақ Ули Брандт адуаккиорто илниартиттисо октубарами укиуни хорнорулиисуссаагалуа тоқ тассума аллагаатиуммигуу аама такорлорпарпуама саққуммерситалиарissalluu пигатсигит адуаккиаса манускрипти тастааккуа пиуккуннарсинааппут саққуммерсиссаллу кадааллитунатсинниту аллагаатини тоққорнеқарсимасуни нулаангиннерпаақ қатангутигиинниат тусклааннимеерсут аллаттаависсуариваат ноорлернингааннеерсоқ 1733 мингаанерсо уна атуасиуллеқ укиуни хорнориу 67-сини иммерсуарисимават тас укиуорнеру 67 уна атуагангуа аторсимав тассинналлаарсернеқарпу соорлу калааллит қатангутигиннианут илаалерсимасут куисиккамик қано атеқалерсиманерсут калааллисут аққи аллаққаппут таусаниани аллаққаппут қангикуисиннерсун қанерлу атеқалерсиманерсут куиситтусууллерсаа такунеқарсинаару qajarnami atеқарсимагалуарлуни саамуалимик атеқалерсимасо қатангутигинниат нунарпут 1900-руми укиорнитнернеруоққиссаа қимаппаат кисатассу 1733 мингаани укуа налунарсуиффи ааллартиссимаппут аллагатеқарфими пигисагут тассоқааннертуут нунаттоқолтуарисаанерун пингаарутеқарторуйорусуами атуаккиарпассуит нунатсин тунгасут оролтуарисаанерму тунгасут маангаани ааллаавеқартарпуамма нунани ассиингитунингаани сааффиини тоартарпу атуаккиарнаа норминнут атугассаминник маани таулисиматусартут амма манна аторторуусуусарпаат укиукиуллермалуннарпуама илиниартут илисиматусарфимми таакку амманна аторлуартаран
Nunattallangaataqarfiani allakkat toqqorterneqartartut siunissami digitaaliusumik toqqorterneqartalissapput. Tamakkuupullu ullumikkuttakutissinaasagut tulliani N4 islaannimik ааллакаатитилерпата исигиннаарлуарisi уннуссиорлуарисилу